Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tingat ti aldaw ti amin na sapada, papagayam, idideting aldaw ti Biyernes, gigayim kayong kabsat 8 ti mabilang, idibulan ti Hulyo 2022, idanon mi manen ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito ti bagayam yo, ni Robert Berto de la Cruz, kaduak ni Mark Francis Paulino Agustin, iti biyang ti control, tapno agdanggay kami apong mangidanon kariri issues, tupikos damdamag, nga intay talantanen, ken kastameten, pagsisinukatan manen, ti kapan panunutan, gagayim ken kaabsat. Okay? Digiti insagana tayo apo, talo nga nasyon, manipod apo ti Europa, deti mangibagbagang isardeng ti panangan kadagiti produkto nga Lucky Me gagayem ken kabsat gapu iti kangato kano apo ti ethylene oxide kadeto nga nasaong produkto ngem base metapo kadeti kumpanya nga mangpatao diti deto nga nasao nga produkto gagayem ken kabsat saan da nga gususar iti ethylene oxide padaanan nyo gagayem ken kabsat kastameten mabalin nyo umabot pa iti sangapulo ket maysa aginggar sangapulo ket dua nga bagyo ti dumalapo sini pagilian nga Pilipinas kasangwanan nga agmudo ti tawen 2022 gagayem ken kaabsat iti sabali nga bangir Mount Canlaon gagayem ken kaabsat ken ti Mount Bulusan dito dua nga bulkan mangipakpakita da apo kadetoy irregularidad gagayem ken kaabsat nga posible nga mangitunda dito apo iti saan nga napintas nga epekto na aglalo no bumtak manen digitoy iti sabali nga bangir ni Senator Bato de la Rosa ayuda nga may paay kariti middle class okay kano ken ni Senador Bato ngem rumbeng adda ti mabusbus nga pundo deti kung kunakon nakadado di kita maputar apo nga anan linteg kadadaami namin programa ngem awan met iti pangalaan ti pundo ni pelaeng Senator Bato gagayem ken kabsat death penalty dusa nga patay ipa-certify na kano iti palasyo nga detoy may isang urgent measure gagayem ken kabsat nabayagan na po maigangganwat ti wenno maigay-gayat ti pan naka-aprobar ti dusa nga patay gagayem ken kabsat. Ken padaanan nyo apo, dito inuman tayo ken ni Inwad General Manager Jan Chuduro para iti Prime Water Inwad gagayem ken kabsat gapo ka dito'y problema apo digiti tagapaway nga kaawan ti supply ti danom wenno nakapsot nga ted ti danom manipod apo iti Ilocos Norte Water District ken Prime Water. Dati mo na po nga panagisarsarita tayo ken ni General Manager Jan Chuduro nga nagkunan na admitiren na nga isu ti dakkel nga problema nga isapsapulan dati solusyon ti nakapsot a danom dita ili ti paway. Amin digitoy tampok para di may isang oras nga panangidanon mi kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State, Parañaque.
Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, iti dati gundaway po, dan iti linya tayo ni General Manager John Chuduro, iti Ilocos Norte Water District. Kalpasan na po nga nakaawat tayo kaditay reklamo iti biyang deti programa tayo damdamag ni Berto nga nabayagen nga may experience siya deti natigid adanom manibod ti Prime Water Ilocos Norte Water District gagiyem kay kabsat iti sakop ti Paway Ilocos Norte. Okay? Nagasat nga teng nga ti aldaw Apo General Manager John Chuduro, sir. Thank you itited mo nga gundaway nga makainuman da ka live and exclusive iti detoy nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Naimbag nga pangaldaw Apo John Chuduro. Naimbag nga pangaldaw at Robert kan kaslamit dito naruay nga dumdumngeg kita ti stasyon tayo. Okay. Okay, sir, kahit nila amwen, ano ti problema? Dahil mo na pa nagsarsarita tayo, kit kasla tuloy-tuloy, di kita yung meeting yo, para iti panang, sulbar, kada ti problema, di Paway Ilocos Norte. Apo Chuduro, sir. Robert, iso nga tuloy-tuloy dito, nagpalpalap ko yung Prime Motor, tangamin, nabayag ka talaga dati parikot tayo iti pawayan at kakurang na talaga ito supply iso nga hindi masapol nga mangipot up tayo iti kabaro nga filtration plant nga kadwa di jay indular ni Apo DBM di Congressman Telempuna ada imay na ada indular na kada kami di kasi natan di damat i-install iti Prime Motor nga filter ang naman kabailan nga ipan DJ danom kayo, DJ level nga acceptable ki DJ Philippine National Standards for Drinking Water. So nga di karati Prime Water pinisarbon ko at ambot na pumasa DJ water quality, Robert. Okay. Assuming to say, adda na installaren nga filtering machine ngem saan na nga maparwar di kalidad ti danom kas potable water kas di kadi Apo GM. Wag kas tangag peso, Robert, iso nga idi may da inadal di jay imbak idi mga alakay ti water sample ket patarayo pela nga umuna tapos sigurado nga makita tayo nga mayat. Nangalo damat ti water sample hindi ko ani di install da IRF kuna da lamin IR filter kuna da kasi ko nakasati tamok ti IRF iron removal kuna ketaw mat iron deta danom ti Power Lake kuna kasi mat kuna da hindi GM adit filter lang yan ng filter namin wala damat pasigurado damat nga ma-filter na kung mapigmayag at na-install da hindi na-install dan, tatarayin da, magpumasa yung standards, the Philippine National Standards for Drinking Water. So ngayon paitar doon ko. Okay. Pimpindas na nga, gore tayo, at tangkering tayo, kung nasa, nabimpindas nga kastoy nga, medyo tig-tig-tig tanong kayo sa DJ, supply tayo nga pumasa to din sa MSDW. So nga pinisar din ko, Robert, tap, the option da iakar da di IRF da in-install da ikatan da ipandagi-digi da balance to Prime Water na makasapol iti ion removal filter tapos nangipan tayo iti kawarbaro na filter kasi ba kanya da tapno sigurado no na tulado niya da filter nga indular ni Apo BBM and tapno awang problema kung sakto katan so na ini nagdamat Robert ng tata jadi kami tendering process natin madama tanto pela agapot abroad di materials na may bigay na bayag
Mhm, So, hindi mhm. nag-meeting kami di sa Kalman, di Kalman, tanong nga meeting, simula kunin nyo na yung specifications ng unit para yung civil works pwede Tagmo. nang gawin. Yung mga anchor boards pwede nang install para pagdating, plug and play na lang. Wala kanya dahil so nga i-present up the central Virgilio Purbanan. numapumaran di ka di proceed Itagmo. kayo no ka. Okay. Okay. So ano, parang haan niya akma, DJ filtering machine, kaneta danom nga alaen nyo, dita Paway Lake. Kastagad so kasi sinangyari Robert. Okay. So sino ba? Gapuan ti kay kamali dita? Is it Prime Water? Di kita inhinyero ti Prime Water? Apo Chuduro? Well, actually, obviously, Robert, kasi DJ water quality ti prime water, kaya di pa lang namin i-presentar lahat niya. Kasi ko na, sa pangalan pa lang, sa tingin ko hindi obra yan. Kasi wala namang ayon yung tubig ng Power Lake. Pagkitas talaga po ano, DJ water analysis. Mhm. So, ito yung tubig ng Power Lake, wala namang ayon. Yung explanation na kanya, hindi GM added feature lang yan. So, pimayag at ako bagadamat nga added feature lang. Yung hindi actual nga, sana nga lang, damat ito sample, in fairness to them, nga lang, damat sample, ipadas damat ito DJ Delta na may akbat, yung hindi actual mat nga pagtarayan ka, sana naman pamit DJ standard, so nga, yung parit kung operator ka. Okay. Iron removal. Okay, saan ba? Saan banda saan nuting nga banda dito probinsya ting Ilocos Norte? Ti mabalin ng pakausaran. Digiti danom nga high in iron na apo GM hamit siguro mabalin yan tabaybay gaputa salty deta baybay. Sir. Kinagpeso na Robert, may isang option ko ini, di ibagada nga iron, hindi talaga nga iron removal na talaga. May isang option ko hindi, at the digital wells tayo is pinagbakalan nga dati nga well tiinwad nga na nga iti iron na. Okay. So nga tingnan natatlohan nga sayang isot ipump tayo nga ipagnataistan mo. Unfortunately, ditesin mi di Jewelen Robert, amat ti kwat, amat nga kasi yung lang di quality na the iron na may ibusan mo di Jewelen, iso nga kami nga nautar talaga di IRS. Okay. So, sir, digitoy ka di paset deti pa nakaipan deti filtering machine na kasnayon nga mangpataod ti danom nga agserbi dita Paway. Paset deti agreemento para ti joint venture ti Inwad ken kasamit den ti Prime Water. When kasi nga peso Robert kasi amin mas nga projects ti Prime Water masapol aprobaran mas no muna iti punta direktiba ti Inwad. Mhm. Iso nga amin di kita ububraan da mayan naputput lang gidi kasta projects ni tapnon ma-attain ni DJ key performance indicators kin DJ business efficiency measures. Okay. Addapi mano atawen tinabati. Akadeti katulagan, tinagbetan, ti Inwad, ken Prime Water, tapno makumpleton, DJ upgrading, ti sistema. Apo Chuduro. Ginabeso na Robert that the joint venture tayo 25 years. So data yan ti 4 years plus nga agkwata yun to nag 5 years tayo to no November. So adalo talaga di ko naka i-project na obrain tayo. Yung dati dadua nga proyekto tayo dalang di talaan na kapuki dati ni COVID. Ito nga mo repair na kaslay tiksikapan ng Prime Water na makataksap. So meaning to say, within that 25 years nga naipalaon iti katulagan para iti joint venture, we expect problems nga agarise or ma-experience digiti end consumers. Apo GM. When Robert, dalat kami encounter tayo ito manin considering dati sistema tayo dynamic, but then tilang kasala it should not be the same problem. Masapul nga di kita problema ito nga maiwali nga kat observe nga adal ka tayo tapos nang titikas kahan to nga maulit iti masangana.
Okay, okay. Apo GM tangay kaliplepas ti nagsaruno nga duang meeting yo tapno masolusyonan dito nga problema di paway. So it takes how long ti pa nagsakripisyo pa kasi yung mga dito nagtawag kanya kakit adda pa dito adat abroad nya kayat dat agawid umay da sarungkaran kaputalim mo kay di sitwasyon tayo kasi nan kini pandemya ngem ti met problema dito caretakers wenno kabagyan da nga nabati dito ikarite balbalay da narigat ti danom ita dito'y paway kunaday so nga digiti amwenda kasanupay ti kabayag santo masolusyonan dito nga problema ti supply ti danom dita paway Ilocos Norte Apo GM. Kasi Robert, may ipangit ki DJ filter segun ki DJ quad DJ proponent DJ project baka abutin kami ng first quarter ng 2023 kunada. Yung barat mat kin DJ branch manager ki Prime Motor kin DJ technical head ki Prime Motor ng kinamiting ko masyado lang matagal yan mapagganyan. Sana mas mabilis. Datan si DGM iti-take up po namin sa central kasi hindi man namin umay di pagbibigkatan ni pero central na tumutay yung central office so parang may paspasapa. However, Robert, i-propose ko kanya at shallow well nakita ni DJ Corimao. Okay. Na pagin inuman mo DJ naging kuha DJ danom na so i-propose ko kanya pansamantala interim solution lang mangkwate iti shallow well sa ikargata DJ shallow well pa lang kasi panggargata yung DJ tangkya tayo DJ paratong okay. Okay, sandali lang. Naputol dito yung linya ni Apo Jan Chudoro paki Dayal Maki. Okay, sublianan tayo Apo ni General Manager Jan Chudoro para dadalupay nga saludsud tayo. Inline Apo karito yung problema yung dito paway. So, pagpintasan na dito, nga na-discover tayo Apo karito yung inuman, aramidin na po ti Prime Water ken ti Ilocos Norte Water District dagitay solusyon tapnon ti kasta masulbar dito nga problema ti kinatigid kinabasit Apo ti kasumrek nga danom kadagita pagtengan nyo. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito balipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay. Sublianan tayo Apo ni General Manager Jan Chudoro ti Ilocos Norte Water District. Okay, so sir, DJ ko na yung temporary solution shallow well nga pangalaan nyo iti danom. Makaumanay base ka DJ panangkita yo nga supusop kiniti kinakurang deti danom diti supplyan te dita paway no kas pagarigan deti ti mapatuloy nga temporary solution kada deti nga problema Apo GM. Robert, masulten karon lang ng mga kabailan niti 24/7 nga serbisyo tayo. Iso nga, however, makatulong no ka at mabalibing iturong no ka deti at kapot ko rimaw nga tumulong di deti ang supply di deti Sandro. Okay. Then, nayon na Robert, digitay amam mo tayo nga agreklamo kita kakapsot kita nang nangarula digitay at the business na nga Dactyl City water requirement na i-advise ko kanya dahil mabalin ang pa-construct kayo di samtang po at ti rabi parbangon pakaurnong at nang itigastahan kayo nung mga matigiddan na agusar ki digijay na korporan ti masapunan so basta kung madeti ko Robert deti pure gold
hypermarket, jadi hypermarket, dati ka Five Sisters, at karaming samtak dari kita, iso nga, uray misa, doon nga, aldaw nga, awan danom, adalat danom da. So, kahit po sa win, kakumadjepaway, dyan paseo, di ba, business, wamat yan ni guys, business establishment, at tigidyan guys, at dapat storage dan, at nung itigas tagat, or agawan, iti-supply at usaran na. Tapos nung ipump tayo nga derat, so, derat nung gidi-gidi basta water requirement na, Robert. Okay. Okay, di ba yung inarami din ti Ilocos Norte Water District ay adya mo no na approbare din ti joint venture ti Prime Water nga yung mga connections, yung mga main lines nin ti Inwad agkukonektaren kasla ko from Paway up to Badok tapno makapagtitinulong diti source or paggapuan ti Danumyo nga mang supply ka diti hangan at patuloy ti kasjaya adda kadi kanya-kanyang source of water digiti ililin Apo General Manager. Kasi Robert, nagkikinamang kailangan pasok, bakar, bintar, lawag, Okay. pawang. Tipid di kada kabukbukudan na, sulsunat na kabukbukudan na, kuribaw kan paway, pati nga pa'y gaya man, paway kan kuribaw nagkinamang, tapos badok kong tinigit. Okay. Abi, parang italang nga dati kasto man nga problema. Dati tilag problema dito Paway after ti kun apan put update filtering machine kasi yung suba daga puta na nga to di batatangket even sentro kaya nakadisawen nya kumapkapsut ti mapataod or volume ti danom nga mapataod dati filtering machine ken some source Apo GM Hamat kiti Robert, dati capacity di indunar ni Apo BBM up to now hamot kay nga nagbaling kung talaga nga di makkel lang nga ti demante. Okay. So expansion yung imado nga nagpakonektar ti rason no apay nga matakadanen or bimaset ti mapan ka dagiti household Apo GM. Wan kasagag so Okay. Okay, so kadagito nga alal daw dito lang paway ti maka-encounter ti kastoy nga problema. What about other places nga suserbian ti Inwad, sir? Kasi Robert, dati paway ti Kakarwan, ikat problema na hindi pinili kan tubig ng itatan, pagpian na pinili at dalamin na isang well nga na-develop ti Badok. Okay. Ito nga handa unay nga problema iti darong medyo piniling. Iti matibig at na-drill tayo mamisa nga well iti barangay Timbanga isumat timang supply gila iti pitbigan. Ito nga dati lang yan totoo sa Robert ilang parikot at ilang concern nga talaga nga ustong dati paway. Ito nga tututukat dati pinakaitwa do filtration. Okay. Anyway, kuamat awamat problema mita ipakada mi matiti protected area management board ti Paway Leyte nga di pinangalan iti danungan ta Paway Leyte. Okay, so diti joint venture or agreemento tinagbetan ti Ilocos Norte Water District ken Prime Water kagiddan ka ditoy or nakasagana DJ expansion panagado digiti Serbian ti danom ti Inwad ken Prime Water with that 25 years Apo GM. When Robert naka-kodete kanayon na aglalo deti digiti barangays around Paway Lake talaga nga inunay kung mapag 24 hours tayo di sentro but isaruno tayo nga obraan deti barangays around Paway Lake because that is one of the conditions na pinaprubaran ti Protected Area Management Board deti pinangnayon ni iti alaan tayo nga danong yung Paway Lake. Okay. Sir, mabalin maamuan para ti informasyon di kadwan. Kasano ti kangina, ti masapul manen nga filtering machine tapno agkumpuesto ti supply ti danom kada iti tagapaway. Ilang amok ang Robert kasi di input up ni Apo BBM hindi siya kung hindi na install
oray dunas yung ngamin di ba nakasari-sarikat ko tigibin meneng tol Mhm. maabot ito ng mga 12 million wala day. Okay, so That was I think 13-14 years ago. so Ikat dapat ngayon prime motor di mo sa sarita ti supplier so hangko kay ammo dito kasta. So, Costing up to now. kung no padasen ti ag kwenta 14 years before mga siguro triple or ag times 4 rin ti bayad na Apo GM. Well, mapan nga kasta Robert. Baka mamin talo siguro, mamin talo kasi ngamin procedure ni tatahan hanggang nga Shakti pagpabiding no ticket ni prime motor. Dito lang kita minto lang specifications against the control of that. DJ cost isang tolan kita no stomach lang no sorok na plano ni DJ specifications na before tenga kastaren kunto i sumrakan ti katatayo i parteta yung pilota. Okay. May met ti serbisyo danom di sulo ti inwad. Kasi atatang adda ti prime water Apo GM. Kasi apo Robert gusto nga rod na ato ti agreklamo ang kastay so may padanong ko kanya da nga anyway da kami na tumulong na da kayo kung pagtitinulungan tayo. Gusto nga ko amat ang in fairness mat kanya da Robert adumat ti ko lalo dito ka barbaro nga branch manager de kasta. Adumat kit dito na solbar nga problema iti pressure and the non-revenue water kayo. Dati kat di makkel ita napababata matkiti na yun. Okay. So kumbaga kayo rin ang mangipipapay di safeguard tapnon di kasta kasla kumakadeta hanamit maparwar di talagang standard ti mainom nga danom so pina-stop yo. So parang kayo na rin yung mangipipapay ti safeguard kadagitay member consumers tapno hang sumrek kadakwada di hang aprobado iti linteg Apo GM. When Robert kasi Okay, is that a part of the katulagan agreemento Apo GM nga dakay ti paggapuan met laeng ti mando or approval panaka-aprobar dagiti may ikapet nga amin nga banag especially di panakatagiben di kalidad jay danom. When Robert actually dati papel tayo talaga is to monitor di amin yung branda quality kita no so amin naka-monitor tayo amin so at the periodic na monitoring report isabit ni kanyada no ka Okay. bari ka nagka mga leak nga nabayag unay sa na obra ko lang nino ka iti attention da. Okay. Okay. Sir, maraming salamat. Itintedyo agundaway. Thank you. Na-discover tayo nga hang kayo umet nga agbebe aga puta nagsasarunon di kiti tarip no no meetings nga naramid yo tapno laing may kan attention dito yung problema. No adda di kiti kadyo pa nga mensahe nga ipadanon kadagiti member consumers ti Ilocos Norte Water District Apo GM. Go ahead po. Awan sabal tinangrunan unay nga dito Robert dito pinagananos tarat lang basit aglaloy tataway wala damit na ibustay kati anot ng GM wala tayo alat yung panyo at dahil akong kalakaroon Robert so alat nagbudoan di dumiting ni Digalman uray habang urayan kayo makasangkadis na di filter dapat alistuan tayo obra and the shallow well din the transmission line nang wala o sige GM pagdating ko sa opisina sa Lunes i-discuss ko kay boss kung naman dito Okay, sir. Thank you very much. Itindad mo agundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. Maraming salamat po Apo General Manager Jan Chodoro. Thank you Robert, thank you. Okay, so DJ gagiyim kabsat ni General Manager Jan Chodoro ti Ilocos Norte Water District. So teko na kon naisa po nga na-discover tayo nga saan met nga agbebeat po ti inwad ken ti prime water especially DJ akem na iti joint venture or agreement ti nagbetan ti inwad ken kastamit ti biyang ti prime water nga isuda ti mangkita mang-screen kadagitay i-implementar da po especially ti panakaipan dira. Kita inyo gimatang da po ti milyones ti balor na nga filtering machine nga kaskara ti filtering machine nga entered ni Apo Presidente Bongbong Marcos 12 or 13 years ago 14 years ago nga isu ti maala DJ danuma po di tawa Poway Lake imagine no kasano ti ka kamoderno na nga filtering machine maala J danom
dita Poway Lake, then dumalan ka DJ filter ni filtering machine, agbalin nga potable water gagiyem keng kabsat, agbalin nga nadalos adanom nga akma iti bagi digitay uminom mangusar ti danom pagluto kada amin namin gagiyem keng kabsat nga awanen DJ panagdudwam nga narugit jay danom or adda especially na ba yon na adda na nga ato nga adda maisuswat nga test dita Poway Lake gagiyem kabsat, I think monthly nga malalaan ti danom deta tapno dumalan ti water test deta danom na gagiyem kabsat, lalo idi na installar deta nya filtering machine. So DJ problema yo apo medyo na mabayag pay gagiyem keng kabsat apo nga balikbayan dita DJ abroad nga taga Paway nga nangidanon iti dati nga problema nga kasano agawid kami ket awang kanumet danom nga inumen me ala ore amo tayo nga digiti balikbayan sapo handag umininom ti aggapo direkta tag gripo no di ket aggatgatang da kaditi mineral water or but DJ amak da apo nga awan danom pagdigos paglaba kada pagluto wenno maka-encounter dati problema ti kadadadtoy mabalin nga mang bugtak kadakwada wenno mang tiped kadakwada tapno agawid. Let's say 1 month dayan tabalay da 1 month tong agproblema da po imbes nga agenjoy dati kadada dito saan tensionado da gagiyem kay kabsat gaputi kawan ti danom bat na diskubre tayo nga saan met apo nga agbaybay ti prime water ken tinwad, especially inwad gagiyem kay kabsat nga mangkitkita iti pakasulbaran daytoy nga problema. Ada diti suggestion coming from the general manager Jan Chuduro nga source da tapno ti kasada temporaryo nga mangsupuso pa po kadto kinakurang ti danom dita masakupan ti Paway Ilocos Norte. Tung Paway talaga dati-dati nga da problema, especially dita Lawlaw ti Malacañang of the North, Suba gigiyem kabsat gapuy diti kunada nangato deta nga lugar ket naligat nga paulyan da jay danom wenno supply da apo ti danom manipo da apo iti Ilocos Norte Water District. So mangnamnama tayo nga saan niya agsarde nga po iti panang diskubreda or panangaramid da kaditi addang tapno masolusyonan iti mas nabibiit ngem DJ early part of 2023 nga pan nakasulbar totally deti nga problema yo apo ti danom dita Paway Ilocos Norte. Okay, pagyamanan tayo apo diti nayat nga tumultulong kada tayo ti panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto ken ti programa Tina Palabas CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti barangay Barisbes Dingra Ilocos Norte kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Janet Belisario. Thank you very much kani Erlinda Ferminhood iti barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara Ilocos Norte, Carmela Walker iti San Diego California, kasabay kani Miss B Fiesta iti Honolulu Hawaii, ni TCLJ Store ken Lavinia Beauty Salon iti Batak Road gagiyem ken kabsat pasitapo ti barangay 22 ken kastamet ten barangay 16 Payas agsango laing digito yapo kukuha ken matunan da Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio agkasapulan da apo kadili beauticians ken kastamet ten amuna apo ti agputol ti buok wenno agpukis so makipagkita kay laing apo ken Mr. Jaime Perdonio. Kastamet ti panagyaman tayo ken Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii, ni Miss Millie Espinito iti Iba Beach Hawaii, ni Juanito Moller Pariulan Jr. iti barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte, kastamet ten ni Friends Jose iti South San Francisco California. Thank you very much pa kay ni Mr. Winnie Rumbawa iti San Jose California, ni Mr. Onopre Durupan iti Waianae Hawaii ken ni Mr. Jewel Centillas manibod po iti Lahaina Maui Hawaii. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan kadagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo wenno anyaman na pasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di kasapulan nyo, kada hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibuk agrik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar kinagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood.
So haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kasla mo ila tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdonar tayo ti dara we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pa'y amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, thank you very much. Maki, tuloy-tuloy po ti programa ti Damdamag ni Berto dan napalabas eksakto para 10 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Talo po nga nasyon iti European Union, iti Europa, ti nagbalaag kaditi consumers, kaditi sikat nga noodle brand na dito pagilian tayo Pilipinas, gapu iti kunaende ti dito nga nasyon nga ti level ti ethylene oxide iti nasao nga produkto dito Lucky Me ket nangato gagihim kapsat dito ket maysa nga gas nga dito ket mararamat apo para itibiyang ti pesticide di ba dito agpakamatay ti inumenda pesticide gagihim kay kamsat kuno saan pa pestisidyo kan sabsabali pa insektisidyo gagihim kay kamsat iti nagsisina nga abiso paikikat ti gobyerno ti Ireland, Malta ken ti Franceng ti sumagmamano nga variant ti Lucky Me kas iti noodle soup ken pansit canton particular di naarami dapo iti tawen 2021 between 2021 up to 2022 gagihim kay kabsat may bilang ka dito nga variant wenno klase apo ket ti original hot chili original nga Lucky Me hot chili calamansi flavor, calamansi flavor ti Lucky Me Pansit Canton. Ore apo ti Lucky Me Beef Mami flavor. Gagihim ken kabsat. Ti nasao nga pestisidyo ket saan nyo authorize ang mausar iti anyaman na klase ti makan nya mailako segon ti European Union no pay ti consumption kadagitay contaminated products saan namet nga i-pose nga acute risk dito iti biyang ti sanunat ngem adda digiti health issues gagiyem kay absat no agtultuloy iti panangipauneg tayo kadigiti pamakan nya nangato iti ethylene oxide na iti atidog nga tiyempo. So DJ agtultuloy nga panangan mo mabayag nga tiyempo adda ti risgo iti salunat nga itenda apo ka gagiyem kabsat. Therefore kun ati biyang dito nga nasyon di exposure kaditi nga substance masapol nga ma-minimize segon apo iti Ireland government wenno Irish government. Kinuha pa iti Irish government nga sumagmamano kaditi pinaikatda ket ti Lucky Me products nga naarami dapo ijay Thailand. So ang lagayam apo nga dito Pilipinas ti pakararamidan detoy gagihim kay kamsat no diket adda pa iti sabsabali nga faktorya nga paggapuan na para sa akin pinaka leading brand kaditi kaastoy apo nga makan detoy Lucky Me gagihim ken kamsat di ba
nagbalag pa iti French government kadagiti consumers nga saan nga gumatang kadagiti nga produkto wenno isubli iti naggatangan no nakagatang daman. Iti na iparwar nga rakura kiti kalman inlalawag met ti Lucky Me. Ito yung side ng Lucky Me. Lucky Me manufacturer can owner nga Mond Nissen nga saan da nga gararamat ti ethylene oxide kadagitoy nga produkto da agagiyem kaabsat. Ti ethylene oxide kas pa nagpalawag po ti Monde Nissen commonly kaduan na pagkararamatan na ket treatment para kaditay spices and seeds tapnon ti makontrol apo ti microbial growth typical in agricultural products ket no digita na ket sabidong para kada tayon na gagiyem ken kabsat ngem dati parparwarenda saan met ket di nga direkta wenno insigida apo nga depekto mem di mabayag nga panawen nga pampandangan mo kadto nga klase di produkto nga expose kadto ethylene oxide addanto ti panagrisgo ti salunat mo gagiyem ken kakabsat apo nga agbuybuya in pasigurado met tin sa kumpanya nga amin nga Lucky Me product ket rehistrado iti Philippine Food and Drug Administration dito Pilipinas dijay siguro digiti agapu pa dito Pilipinas mai-export may panidi badlasyo taawa Food and Drug Administration dito pagilyente nga Pilipinas ken kastameten sursuruten da dito local food safety standards ure pay apo kalit US Food and Drug Administration standard for ethylene oxide gigiyem ken kamsat so adan ti takder apo ti Nissen Mond Nissen adat aking kuko apo kalit nga produkto nga nangilawlawagan da nga saan nya maususar dito ethylene oxide kadagitoy nga produkto da. So urahin tayo apo no ananto ti agbalin nga takwat met dapat mangiparward met apo ti Food and Drug Administration ti pagilyante nga Pilipinas no adda kastoy met nga takwat da nga kas kadagiti takwat digito nga nasyon from the United European Union gagiyem kabsat tapno no mabalaagan met or masalbar met ti mabalin nga panagrisgo ti salunat digiti Pilipino especially gagayem ken kabsat ito yung mga tinatawag natin maralitang pagkain iti Tagalog pang nakukurapay kitain nyo no adda ayuda gagayem ken kabsat ngem hampe ket nga dati nga brand ti ususarenda kasi mas nangingina no siyak ti mga kitkita po nangingina nga brand deto digiti sabsabali nga brand ti ususarenda digiti nalaklaka digiti 350 380 less than 4 pesos or more than 4 pesos a pack kada pack ti maususar kasi itong Lucky Me gagiyem kabsat ito yung pinaka-leading gagiyem ken kabsat nagbalinen digito nga klase ti makan instant noodles nga panarasan even yung lasing siya sa kagabi gumatang ti nga bukel nga kasta ti anong tawag doon pansit sabaw gigihim ken kabsat laukan na ti marunggay or anyaman nga vegetable ipaburiknan or apektakan na ti may sang itlog gayon panghimasmas nga kunadan gagihim ken kabsat mabalinen na po nga pangabrot iti panakaliway iti panangan aglalo no nabartek ka wenno nakainom ka adut kasta gagiyem ken kaabsat meteman wenno maditeo wenno saan panarasanen na po tibiyang ti pamilya nga kanen detoy especially rush hour gusto ko makamkamatem ti oras mo nga mapanagubray ti pabigat gagiyem ken kaabsat ayun na mangipapudot ka ti danumen apo pansit kanton pansit sabaw gagiyem ken kaabsat dijayen mabalinan niya osaren kentay ko na akong nalaklaka makagatang kay less than 5 pesos or more than 5 pesos iji Changi iji store mabalin mo nga yawi rin paburkem jay danumen ipamon ipamumet diti seasoning nan or laok nan adda kanemon gagiyem ken kabsat instant mami instant noodles kun ada digito gagiyem ken kabsat nga deto yan parang kasingin na po ti kinarigat kadatay nga Filipino gagiyem ken kabsat kun akon no adda ti ada isa hugmo nga bulong ti marunggay or bulong ti rangaw ti kamutig kadadami naminen okay na ito
gagayem, iso nga, dito apo ket maysan ka, digitay panarasan tayo, ket nasayat, tadda dito nga bala, gagayem, no, paglikudan ti biyang, ti kumpanya, agar arami dito nga produkto, dapat ti Food and Drug Administration, after nga dito nga rimwar, mangiparwarmet apo ti bukod na nga duktal, when no mang yuswatmet, iti panangadal, panangkita na, amangan taadda nagliwayan na nga di na monitor, tinamonitor di sa baling nga nasyon, nga mabalin na mangitunda, iti panag risgo ti salunat tayo, nga mangmangan, iti dati nga klase ti produkto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply, apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adapin na ba tiya po, 8 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alas 12, alauna, iti deto nga aldaw po iti Biyernes petsa 8 iti bulan ti Hulyo 2022. Kabayatan na
gagiyem ken kabsat umababot kanupay ti 10 ket maysa aging ganat ti 10 ket 2 nga tropical cyclones wenno bagyo ti manamnam mga sumrek iti Philippine Area of Responsibility iti sakbay nga agmudo ti tawen 2022. Medyo nababakit di ba nasa ano pa lang tayo dumeng di gigiyem ken kabsat pang-apat so we have still adapay 11 to 12 16 or up to 17 nga bagyo laeng nga po ti pasarin tayo no kas pagarigan pudno dito nga forecast ti biyang ti pagasa gigiyem ken kabsat for this year 2022. Sigon ti pagasa ti peak ti typhoon season ket mangrugi ti bulan ti Hulyo. So dati ti Hulyo gagayem kabsat aging ganay ti bulan ti Oktubre. Kadagitoy bulan kadagitoy apo uno kadagitoy nga bulbulan ket adda iti agarup 70% iti so amin nga bagyo ti ma-develop wenno digiti saan yan sa panawen agbaninda nga naan anay bagyo 70% kadagitoy nga bulbulan. Kinunat State Weather Bureau nga dati dua wenno tallo nga bagyo nga sumrek iti Philippine Area of Responsibility iti dati nga bulan ti Hulyo. Iti bulan ti Agosto hingga ti September idinto nga iti duamet iti ti bulan ti Agosto ken September dua aging gana ti upat nga bagyo ti manamnama aging ga iti bulan manen ti Oktubre. Iti bulan ti Nobyembre met ket posible nga duan tupay aging gana ti tallo nga tropical cyclone ti manamnama ken adda maysa iti bulan ti Disyembre gagayem ken kabsat. So di apo ti panangi lawlawag ibiyang ti pagasa kada ito 10 ket maysa hinggat 10 ket 2 nga bagyo nga pasaren wenno dumalapos iti pagilyante nga Pilipinas agingga nga agmudo apo ti tawen 2022. Ti sarudsud ditoy gagayem ken kabsat no pay adda forecast mabalin forecast dito mabalin na pumudno wenno saan gagayem ken kabsat nga ano iti biyang ti pagasa but yung pagasa na modernize dito po di tiyempo ni Presidente Noynoy Aquino gagayem ken kabsat nasukatan digiti gamit na napabaro so tapno agbalin nga 90 to 100% ti kinapudno na digiti forecast ti biyang ti pagasa gagayem ken kabsat gaputado ti nakababalawan ti pagasa idi gagayem iti panang estimate na po kadidi bagyo layos kada daamin namin kakabsat ken gagayem so nga adda ti modernization nga naarami dapo iti biyang ti Department of Science and Technology deti ahensya or departamento ti gobyerno nga akin sakop iti biyang ti pagasa gagayem kabsat so nga pagasa DOST kun ada DOST pagasa gagayem kabsat. Yung tanong dito sa 11 nga gingganit sa 10 ket 2 nga bagyo nga mabalin nga sumrek pa iti pagilyante nga Pilipinas gagayem ken kabsat kasano ti kapipigsa digitoy ang mga takakasla kapigsa ni Yolanda ni Umpong nga nang balbalik ta dapo kariti pagtaengan nang dadael ti bilyon ti balor ng infrastruktura kastamet din digiti agricultural infrastructure kada pagtatalunan mulay ti pagtatalunan gagayem ken kabsat so digiti apo digiti nasken nya makita tayo tapno ammutay nga adadda nga isagana ti bagi tayo when bagbagi tayo para kadto 11 naging gana pa iti 10 ket 2 nga bagyo nga mabalin nya sumrek iti Philippine Area of Responsibility aging nga agmudo daytoy nga tawen 2022 gagayem ken kabsat ada kadi kakasjay kapigsana nga bagyo kada ti 10 ket maysa hinggat 10 ket 2 nga bagyo nga mabalin na dumalapos iti pagilyan tayo gagayem ken kabsat ada pay kasla Umpong kasla Yolanda or anyaman nga klase apo wenno napigsa nga bagyo gagayem ken kabsat kabayatan na gagayem no 11 to 12 nga bagyo adamet 2 nga bulkan iti pagilyante nga Pilipinas ti masipsiputan mangipakpakita ngamin digitoy nga bagyo ti Mount Canlaon bagyo digitoy nga bulkan Mount Canlaon ken ti bulkan bulusan ti sinyal nga posible manen iti panagbettak digitoy gagayem kabsat phreatic wenno stream driven eruptions. Second, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology or dito PHIVOLCS under DOST dito ti officer in charge si PHIVOLCS ni Undersecretary Renato Solidum Jr. Concerned daw iti nasaong ahensya ti tornillo type volcanic earthquakes ti tornillo type volcanic earthquakes
nga dito ket mamonitor iti igid wenno mamonitor iti igid ti kanlaon kadigitay napalabas nga alaldaw. Segon ken tornilyo wenno kunana at ti tornilyo volcanic earthquake event ket dito ket masansanen nga sarunwen ti phreatic wenno steam driven explosion babaen iti panagbeggang ti wangawangan ti bulkan ore ti bulkan bulusan ket nakakitaan meten ya po ti posible nga phreatic wenno steam driven explosion. Gapu iti datoy nagpalagi pa po ti biang ti ni Sulidom kaditi residente nga sideg kaditi nga bulkan nga liklikan ti mapan wenno umasak iti 4 kilometer permanent danger zone. 4 kilometer, 4 nga kilometro sa po nga permanent danger zone iti saong nga bulkan. Base metapo iti kaudyan nga data ti PHIVOLCS 5 ti na-record nga volcanic earthquakes si Kanlaon idinto nga da sa nga pulo ket may summit nga ginggin ti na-record gapo iti bulkan bulusan. Ayon so di po di kita idua nga bulkan nga bambantayan iti agdama ti PHIVOLCS gapo kadito ipakpakita da po nga irregularidad nga mabalin na mangitunda kano apo dito iti panagbetak. Okay, awanin na po ti oras tayo. Or nabati nga oras tayo ti programa ti Damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ti pagayamyo Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes ti amin nga sabada. Agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingig. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod tayo alumar, identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag wenno pas masamak, dili sumbat dili agtuturay kadili issues, ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas.
Baliw nga danon mi, ti nabarang nga kablaw mi, ti nagasat nga malem, ti biyernes tayo amin na sapada para programa tayo ti napalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Tapno da kami tagdanggay nga mangidanon iti pakabuklan ti programa tayo ti napalabas. Iti nga malem, intay ibasa ti may kadwan nga paset. Dito surat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag ni Pagayam tayo Almira. Awisan na kayo nga rin papagayam nga kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras para di may kadwa nga panakaibasan dito surat ni Almira. Ngayong kasangwanan niya tuloy nga ibasa ti surat ni Almira. Pagyamanan tayo, di sumaganad ni Mr. Jewel Centilla, si Tilahay na Maui, Hawaii. Kastapay ka ni Mr. Onofre de Rupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Pagyamanan tayo pa ni Juanito Moller Fariulen Jr., iti Barangay 19 sa Nicolas, Ilocos Norte. Ni Miss Millie Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ti Lavenia Beauty Salon, iti paset ti Barangay Bueno Paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Batak Road. Babaeng kada Mr. Jaime Perdonio kani Mrs. Celia Perdonio. Mabalin nyo apot yung mapanag-aplikar kapot agkasapulan da kari iti beauticians para iti Lavenia Beauty Salon. Agyaman tayo pa kay ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker iti San Diego, California. Ni Mrs. Elis Tamayo iti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Erlinda Ferminho iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken ti CB Farm Wenno Kalawagan, Belisario Farm iti Barangay Barisbes Dingras. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanom nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitoy stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitoy itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at takimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laingan di asideg di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan,
Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Buktong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Yan tayo ruging ibasa dito surat ni pagayam tayo Almira when ituloy di ba basa dito surat na kablawan tayo digiti sumaganad ni Viana May Pablo dito barangay 40 Balatong ni Mr. na kastamit ni Manuel ken ni Uncle Tubal ni Mr. and Mrs. Agustin Pablo gagayim ken kakabsat digiti kakabagya ka po dito barangay 40 Balatong ni apo balakad ko na kuman ni apo barangay chairwoman Alicia Bunuan nimbag nga malemyo kastamit ten iti parang kablao tayo ken ni Ma'am Elis Tamayo ni Ma'am Fredes Quesada iti California ni Manong ko Onopre Durupan di Tawayan ay Hawaii ti pamilya Agadjer, da Mr. Jose Agadjer, Gloria Agadjer, di anak na ni Ian, ni Maria Cristina, ken ni Hazel Joy, ken di pamilyada, na imbag nga panagdingdingig yo, ken panagbibuya yo, kanayon nga late viewers tayo, di Agadjer family, di Canada, gagayim ken kamsata. Ken kastapay nga kablaawan tayo ni Mr. June Pariulen, dito sa Nicolas, Ilocos Norte ni mother ni classmate ko nga Gigi Raquel dito sa Nicolas nalipatak na tinagan ni mother rin niya kapoy dyan Estados Unidos ni bagamalim mo ma'am ken iso amin na pong agbuybuya ka datayo iti dito nga malim at yung nga ruden ngayon tayo tuloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Almira. Irigagdak ti pagtaingan
da Ma'am Digna ken ni Sir Owen. Dakkel nga ba nagtinaduktalak, Manong Robert? Nigayam Ma'am Digna ken ni Sir Owen ket saan nga pudpudno nga agasawa. Kasla naanakan laeng ni Sir Owen ni Ma'am Digna. Ngemadnan timununa nga anak ni Ma'am Digna. Nga daytoy ket tinyam amuda kanyak nga anak na nga ni Manong Aldwin. Agtawen siguro niti 10 ket siyam no di pa ket agduapulon ni Manong Aldwin. Tibukod nga anak da Sir Owen ken ni Ma'am Digna ket ti agnagan Susan. Nga agtawen siguro met din iti 10 ket 4 pagayam ko. Dito'y nga edi makadanon kami di balay. Naturog ni Sir Owen iti sa nga balay. Ngem edi parbangon ket awanen. Naturog ak iti salas gaputo saan pa nga naisagana ti basita kwarto nga pagyanak. Nga daytoy ket naisarubingbing iti kusina. Tadagiti 3 a kwarto kita pagisulaeng kadagiti 2 nga anak ni Ma'am Digna ken ti kwarto da ken ni Sir Owen. Riniingnak ni Ma'am Digna nga kunana ket agriingak tay surunak kadagiti aramidek. Medyo kasla natangsit ti panagbusbuses na ngem gapu siguro iti kapkapsut na. Gapu iti na aramid keng kuana babaeng kininana damasa. Ket sa ano na yung makapigsa? Agring ka ta isuro ka noon yati aramiden. Napang kami nga rod nga dua iti kusina. Amom ka di nga usaren deti nga stove wano paglutuan. Makitkita kung ti kasta ma'am ngem. Jak pa'y napadasan tinagusan. Oh, isuro ka. No pagsinjem, puligusem detoy iti agpa kanigid. Ket no kayat mo nga ikapsut ti apoy na, puligusem nga agpakannawan ngem saan mo nga ipapaabot nga maidep. Kinunana, wen mang. Sakbay nga agluto ka lukatam ti tangke. Ada pagpuligusan iti tuktok na. Ket indum malpas ka nga makaluto tapno makaliklik tayo iti mabalin na pan nakapasamak ti uram, puligusem metlayang isubli tapno agklos. Nalawag ka di. Wen mang. Kinunak. In patuldo na ti amin, pakairamanan ti panakausar di puset nga saan ko nga baybayan na nakalukat. Tapno sana aggastar ti danong. Saan kumet nga baybayan nga mabayag nga nakalukat ti refrigerator. Tapno sana aggastar ti kuryente ken maperdi. Masapul nga tilaeng lutwek nga ibilin na ti ruwar ko manibod ti refrigerator. Ken sa anak kano araman-araman no agluto ak. Amom ka dimit laing ti agluto, anya gayam ti ammo malutwen. Amok met ti agluto iti lineng tanga ikan ma'am. Inabraw ken uray ti panagtuno ti tarong. Amok kinunak gaputa, digitamit laing ti masansan nga lutlutwen mi ken ni damasa. Pakaramanan ti salad nga rangaw ti kamutig, rangaw ti balangeg wenno anyala ditan, Manong Robert. Dito nga insursuro nak. Ngemtay ko na kung kabsat na gubsang ti panangisuro na. Wen manong ko, saan unay nga nasaya at ti panakisarsarita ni Ma'am Digna? Ngem gaputa, nakapsut pa'y laeng, iso nga saan na nga maikaros ti buses na. Tuan niya digiti, insuro na kanyak isumet ti inaramid ko. Imuna nga pinailuto na kanyak iti daydi nga bigat, ket lungganisa, taiso kano ti pamigat da kadagiti anak na Manong Robert. Bayat ti panaglutluto kabsat ko, dito'y nga agpang pangadwaak no hustuin no saan. Tinaramid ko apan ang panaw kini nana damasa, wenno lola damasa. Dito'y nga ta Diyos ko nga masarakat ti gusto nga tao nga mangilala kanyak. Wenno dito'y nga masarakat ti tao nga adad na nga mangidadanis kanyak. Nagkamaliak ka diti desisyon ko Diyos ko. Nagkamaliak ka diti susurot ko iti dito yung pamilya. Ngimurin o kitkedak. Sigurado nga, ipapilit lahat na ni Lola Damasa
Amok nga da kantidan nga imbati ni Sir Owen king kuana tapno palubusan na kasumurot ka na kuana. Diyos ko si kakumalan ningin ti makaammo nga mangproteher kanyak. Noan niya ti agbali nagasat ko ito uneg deti abalay. Kasta nga sitwasyon niya karkararag. Jack na puputan niya masideg ni Ma'am Dig na kanyak. Oy, Almira, nalpas mo ka din ti pinalutok ken ka. Nakalutok kan ti napoy. Ken kastamit ken ti lungganisa nga pamigat. Uwen, ma'am, nalutok kon. Kita apay nga ron niya sa anak nga may inayaban. Kit kunakmit ken ka itay nga. Numalpas mo amin nga palutok, umay nakringen when pagunyan. Kit malado di anak ko iti. Ang lalo ken ni Susan iti mapan na panagbasa. Sa nga bali ni Aldwin na saan meten na sumsumrek. Ay, nalipatak ma'am. Talagang saan ka nga mapangnamnamaan. Oy, Almira. Bilinin ka. Masapul nga tungpal ka no anya digiti aramidek dito. Aw no anya digiti paaramid ko dito. Ngamin, nangibati ni Owen ti kantidad sa nga 10,000 a pesos ti imbati ni Owen ken ninanadama sa tapno umay ka ag trabaho ditoy. Ket no malpasan da kanto, isunto ti pa nagsublim iti sidong di nga baket. Kinunana nga makaungungeten. Manong ko ditoy nga napaniknikak nga nagkamali ak iti sinurutan. Saan nga ti ayat ko nga makaaktal iti sidong ni nanadama sa tapno agnamayak ken masapulak digiti tao nga mabali na mangilala kanyak. Ngem kasla adadda nga impyerno ti nasirrek ko. Gaputa rugrugik pay laeng pagungungtan na kun ni Ma'am Dig na pagayam ko. Agingga nga pinanawan na nga dastoy tinbati na nga sarita. Ornusem digiti pinggan. Mangidasar kay ti talo a pinggan. Ipatingngam ti sedaeng ken ti inapoy. Ayaba kinantap numangang kami. Kinunana. Isungarod ti naramid ko pakairamanan ti kutsara, baso. Gaputa day tamit ti makitkitak. Kaday ti masirsirpat ko nga panangan di babaknang. Madamdama pa'y kabsat at dadan ket sumangudan iti panganan. Iti panganan, kabsat, nagtimek ti anak ni Manang Dig na ani Susan. Deti ka dilaing ti sidente o mami, lungganisa laing nga nakamulagat. Awang ka dito sa bali. Kinunana iti natangsit abuses. Ay, wen, isulaing yung tinabati ta, saan met pa nga nang tin ni papang mo nga uwen iti maigatang. So nga, detalatan ti si dati. Kinunani, Ma'am Dig na. Kalpasad na nagtimek met ni Sir Aldwin. Hoy, ano na yung tinagan mo? Ay, Almira, Sir, Almira. Itimpla anak man ti kape. Di kape nga 3-in-1 ti timplaem ha. Kenalistuam. Saan niya puro napudot ti parmo no? Nayunam itinalami istap no saan tumanen nga iso di pagbabaawak. Agalisto ka. Kinunana. Napanak nga ro diti ayan ti kape. Ket dito nga intimpla aki ti kape ni Sir Aldwin. Ket napan ko inpan iti abay na. Ururaya kiti kabsat nga ayabandak tapno makisango ak nga mangan. Ngem saan ko nga nauray iso nga sa anak nga nagdardarsudos nga napan nakisango. Bayat ti panpananganda saan niya sardeng digiti mandarda kanya. Ti panangkargak ti danom iti baso da. Kastamit tin panang nayon ko tinapoy. Panangidasar ko no at dapay tinabati nga lungganisa iti pariyok. Ken sabsabali pa nga masapul day di panangan. Pakairamana nen ti patis, kamatis, nga kayat da nga pangisawsawan iti pamigat da lungganisa. Narigat a sitwasyon ka ba pag kabsat ko.
Kaslaak laagud do gasunay. Bayat ti panangan digiti tallo nga aggiina. Inimalpas da amangan kabsat binilin nak ni Ma'am Digna nga ornusek digiti nanganan ken dalusak amin digitoy. Kalpasan na ket mapangkoy paniday di pagpaubusan ket into kanuno mamagaan punasak digitoy ket ipangko iti pakaidulinan da digiti pinggan kastamit den digiti amin na kubyertos pakiramanan digiti baso. Tinungpal ko nga rod. Bayat ti panagin-innaw ko dita kabsat nga nakitak nga nakaarwat ni Susan nakauniporme. Rimwardan ket orayim laengin ni papang muuwen to may nakaalan. Sana kanto ipan iti eskwela yo. Endo no rumar ka, ag-tricycle kan tulatan niya agawid. Ngaming ket sana ka nga masango nga umay itulnog. Gapo na busy di opisina na. When mama, sungbat ni Susan. Madamdama pa'y kabsat, adamanen ni Sir Aldwin, iti kusina. Ay, Almira, endo numalpas mo dito, Bram, irwan mo rin tuman, digiti nagmuro nga kiti kwartok ta ilabam. Amumit lang yung usan ti washing machine. Saan ko pa'y nga napaadas, sir, ngayon? Amok ti aglaba, babayan iti panangusar ko, karag iti imak, iti panaggilgil ko. O, no iso ti amom, so isuntun ti pamayam, suntun ti pananglabam. May munto alayan ni da, ken no umay ka, ket matmaturog ka, agin inayad ka, amangan tamatukay tuturag ko. Tsak kaya ti maririing no, matmaturog ka. Sangkulatan nga ilalak ti kwartok ta, sumrek kan tulatan. Uwen sir, kinunak, Manong Robert. Manarimaan ko nga ilablaba digiti nagmurngan wenno na usar nga arwaten ni Sir Aldwin iti likod ti balay. Rimwar ni Ma'am Digna nga imet na ti nga gumpo nga nagmurngan. Oy si Almira, ilabam tumit ten digito ya, isabay mong karita arwaten ni Aldwin. Ngamin ket jakpay la makalabata, madi pay laing ti bagbagi ken nakapsutak. Pintasim tiag labag lalo digiti uniforme ni Susan. Jak kayat ti namilmil wenno saan niya agbuka sa puraw. Aglalo ti gayla na. Ngamin ket mausar na deta iti Lunes, Miyerkules ken Biyernes. So nga napintas ko matipan nakalabana. Amom ka diti agplancha. Amok met ma'am. O sige aglabakan. Lumakalabakan to indasar kon ti maluto addan iti lababo. Irapin mo ti agluto no manarimaan kang aglablaba tapno no sumangpit ti anak ko agapot ti eskwela, manganton. When? Kinunana. Anyan kabsat. Anyan na pan nakaagutar ko. Naunget ni Nana Dama sangem. Dasla na namnam ay ti panagtrabaho gaputa dududwa kami laeng. Kumpira ita iti talong iserbiak. Idalusak, ilabaak, ilutwak. Ken kastamit ten pakanakita. Agbabawi akngem naladawin ti amin manong ko. Awan ti sabali nga naaramid kon no diti mangkutim kadagiti luluak. Ken kastamit ten kabulbulon ti panagkarkararag ko Manong Robert.
labaan di arwaten ni Manong Aldwin. Hidijak na puutan niya dagayam iti likod ko. Hoy, Almira. Awanin Dagbayag ka niya aglaban o puro ginilgel. Di pinapalay ng arwatik deta. So nga, masapula sursurwem nga usarin ti washing machine. Tapnon ti kasta ket alisto ka. Maabutan na ka ti pa nagluluto no. Kasta ti kabayag mo aglaba. Tsaka mo nga usarin, sir. Tsak pa'y napadpadasan din ako sa rin di washing machine. Okay, umay ka dito iti isuro ka. Isuro ka tapno amom nga usarin. Ken isunton ti usarin no ilabam di iti bado da mamakin. Bado ni Susan. Tapno ti kasta saan ka ang babayag. Ken numalpas ka nga may pisok mo di kita iti washing machine. May pisok ta ko na kuna. Adan to paramid ko keng ka. Anya ti paramid yung kanyak siya. Basta, awan iti adu nga reklamo. Umay kan ti suro kan iti panangusar mo iti washing machine. Nagyamanak maanong idi insurunak. Kaya di umay ni Ma'am Digna iti paglablabaak. Amumit gayam ngo sa rin ti washing machine. Iso kumamit ti umayak dito iti isuro ka amangan ta marunot di iti dakulap mo iti kagigilgel. Aglalo di iti mao nga pantalon mi ken ni Susa. Insuro nak ni Sir Aldwin, ma'am. So nga inusar min ti washing machine. Okay na sayat no kasta. Sige. Agluto kan to na no malpas mo ti pa naglabam. Alis tula detan. Agi na naakman. Kahit ko ti maturog. Riingin naktulaingin no sumangpet ni Susan. When? Nagtung edak kabsat. Edi malpas ko di kiti labaak nga arwaten da Ma'am Digna ken ni Susan. Mapangkukuman isagana ti lutwek nga pangaldaw. Ngem imay ni Sir Aldwin iti ayan ko ket umay kantuman di kwartok. Kinumabalin agdigos kamit ten. Sakbay nga umay kay ti kwartok. Kinunana. Uuen, sir. Mayak tungim. Saangak pa iti kaldero nga paglutuan iti inapoy. Sakto agdigos, sakto umay. Sige, good. Di mo baybayagan Ken siguraduin nga husto ti pa naglutom. Kang runan nga husto ti pa nagdigos mo. When? Idi talinaye kon ti ilutok nga inapoy Manong Robert. Apagisumit din nga nakadigosak. Napanak iti kwarto ni Manong Aldwin. Dita nga nakitak nga nakapaklep. Nakauyo iti bagina ken nakaparabaw ti ules iti patong na. Sir, adda akon. Anya ka diti ipaaramid yung kanya. Kinunak iti mabutbuteng nga buses ko kabsat. Ilak mo ti kwarto. Kinunana. Apay nga ilak ko, sir. Iso ti bilin ko, ilak mo. Kinunana manen. Nagtungpalak na rod. Makitam dito oil, no baby oil, dita sangot to sarming. Uwin, sir. Alayam deta ta imasahim man ti bukot ko ket naktang samit niya agidid na. Imasahim, yablon mo. Amom ka diti agablon. Makitkitak ti pa nagablon ni lulang ko, sir. Sige. Ablonin na. Inikak nga rod iti dakulap ko iti baby oil. Ket inyablong ko iti bukot ni Manong Aldwin. Enrugi kiti abaga na nagpababa agingga na iti sikit na. Dito'y kabsat nga nakabrief. Nakapakleb ni Manong Aldwin.
Nabayag ti pa ng masahek ta isuti kayat na. Sige, dita tingana. Dita ti kayat ko nga mablon. Ngembayat kabsat nga, ablunek ti bukot na. Ikarkarawa na met ti aking kanawan nga ima na kadigit ilupok. Madanaganak manong Robert. Agnerbyusa kiti dedi agundaway. Agingga nga pinisel na tilupok ket dita nga napaatrasak ket napanakitiri daw. Sir, pemit nga, pisilem ti lupok. Kita niya ti dakes na luko kit tamit la lupom ti inigamak. Sir, mapana kong kit lutwek pa iti pangaldaw ino si daen tayo nga insagana ni ma'am. Mapana kong sir. Kinunak kit dardaras ko na linukatan ti ridaw rimwarak sa kumitlaing Enrique. Idi ko sinakabsat ko na palalo asid si duker ko, idi day di nga inaramid ni Sir Alduin kanya. Kasamanan niya ituloy tayong ibasa, dito surat ni pagayam tayong Almira, agyaman tayo kini Mr. Jewel Centilla, si Tilahay na Maui, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Mr. Wayne Winnie Rumbaway di San Jose, California. Prince Jose di South San Francisco, California. Ni Mr. Juanito Pariulen Jr. di Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Kastamit din di panagyaman tayo iti Lavenia Beauty Salon di Paset di Barangay 16 Payas San Nicolas, Ilocos Norte. Wenno igid ti Batak Road. Babayeng kada Mr. Jaime Perdonio, Kencelia Perdonio, at kasapulan da po karite empleyado da iti Lavenia Beauty Salon. Agyaman tayo pa ni Miss B. Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker di San Diego, California. Ni Elis Tamayo di Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Erlinda Perminhood di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Kenti Kalawagan, Belisario Farm, no CB Farm iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Ako kwa da Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet yagpasyar ka nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages, nga adaan pa iti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel,
Relaxations at its best. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang hapon no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kun tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsada, nagurigor, ang damit nga makarik na timadi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Napalalo ang nervyos ko iti daddy ngay naramid ni Manong Aldwin kanyak, Manong Robert. Nga danda ni Jack Peket din mapagsusurot. Noan niya ti umuna nga aramide kiti lutwek. Nga inpatuldo ni Ma'am wenno ni Ma'am Digna iti daddy agundaway. Pemek na kasjiti naramid na kanyak. Nagbastos. Napanagit din piniserti. Babayin ti silang ko. Saan kuntun nga kahit timapan iti? Ayan na oray no anya pa'y aramidan na kanya kamanta pag-aramidan na kitidakis. Diyos ko, sikala ko man ti makaammo nga mang proteher kanyak. Kinun ko na kain karkararag. Dandani kon maluto ti pinaluto da si daen. Imay ni Ma'am Digna iti kusina ket. Nakaluto ka din. When ma'am, dandanin. Sige, ipreparehan mo tila misaan. Mangnayon kay di may isa nga pinggan ta, umay gayang mangal daw ni Owen dito ay. Katetex na kanya ken, dagasin na ni Sosa. So nga, opat nga pinggan ti, ipan mo tila misaan. Makamukan ton nga mangan no makapangang kami. No dati masubra, di ka disuti kanem. Kinunana. Ngamin si puti kadak sandak nga isang sango amangan. Dagito nga talo pakiramanan no adda ni Sir Owen, Manong Robert. Tinungpal ko nga rod ti bilin kanyak ni Ma'am Digna. Opat nga pinggan tinpang ko iti lamisaan da. Pinggan digiti duwang anak da ken kastamiten. Pinggan da Sir Owen ken kastamiten ni Ma'am Digna. Madamdama pa'y kabsat adnan da Sir Owen ken ni Susan. Naragsak da digitoy. Baga ni Susan ken ni Ma'am Digna nga engkarikano ni Sir Owen nga mapandagumatang kaditi arwaten na. Ento no bakasyon wenno aldaw ti Sabado. Ket napalalo aragragsak ni Susan. Gaput adda kano ti korsonada na nga sapatos ken kastamit ten pantalon. Ket isukan no ti pagatang na ken ipapang na. Anyan niya nagragsak. Kasla masugsugat to'y pusok nga makakitkita iti kinaragsak ni Susan. Gaboy ti karikengkwana ni Sir Owen nga amana. Nga buybuyugan meti kinaisem ni Ma'am Digna nga mangar-arakop iti anak na ni Susan. Apay nga sa anak nga naipayan iti kastaagasap. Nupay anak na laing iti ruarkit. Makitak ti ragsak da. Anya ko mga taamit din nga ragsak ko no. Kasta akmet. Angin. Kasano agbali nakakastakit uri no sa dinno ti ayan ti inak ket jak te ammo.
Jak pa mo no sa dinno ti ayan na. Ken jak pa'y nakita no anya tilangan. Kang runaan na nga jak mo no asin no ti amak. Diyos ko, anya deto yan ngayon paay mo agasat ko kanyak. Anya deto yan agasat ko, iti deto yan lubong Diyos ko. Apay ngayon palubos mo nga kasto iti gasat ko. Kinon ko nakabsat ko nga kasla, tumuko diti kaungan ti pusok. Ti apal ko iti makitkita ka na nga. Dagiti talo. Ni Ma'am Digna, ni Sir Owen ken ti anak da, ani Susan kabsat ko. Madamdama pa'y kabsat at dadan niya sumangoy ti lamisaan. Na isaganak metten ti makan. Pinagunyan ni Sir Owen, ket kastudi ni balikas na. Kumusta ka, Almira? Mayat ka dinit lang di pa nagtrabahom? Pinpintasem ti pa nagtrabahom, kaputa dakkel tin batik nga kantidad, ken nilolam nga damasa, nga sweldom, bayat ti kaddam dito. Kaya dito no, palubusan na kang pumanaw. Isunto ti panagawid mo. Isunto ti panakay karom ti 10,000 pesos nga. Inted ko kinilula madama sa awatam. Saan na kasimungbat gaputa? Saan ko nga mo? Nga dati kasta nga inbati na ano pa'y naibagakan niya kon ni Ma'am Digna. Ngem inatap ko idin nga talaga ang mangibati ti kandidat ni Sir Owen. Sa anak latan niya nagununi. Aging nga nagtimek ni Ma'am Digna. Ang kamanggayam ayaban ni Aldwin ket amangan tamat maturog man eh. Amumit detan no sana rumwar ti Aldaw ket maturog. Sa ito no rabi, rumwar man detan. Mapamanay ka rin barkada na nga mag-inino. Deta ket tidakis na ka deto yung anak mo ta. Di nang kinayat ngayon tuloy ti panagadal na. Kalpasan na. Magibarbarkada lang na. Aw na ti problema ore nga saan niya siyak ti amana ta. Tulungak met no. Ada may tulong ko king kuana ano pa'y amok nga da isusustento ti nakaputot king kaking kuana. Kinuna ni Sir Owen. Adadapay nga naglawag ti pakasaritaan deto nga pamilya nga ayan ko. Kariri balikas ni Sir Owen. Manong Robert. Agingga nga indagdag ni Ma'am Digna. Oy Almira, nangigmutin bagak? Nangigmutin bagak ngayon kaayaban ni Aldwin iti kwarto na? Uwen ma'am. Kinunak nga madanagan kabsat. Saan niya timandar nga naduble? No diket ti mabalina iya asideg kumanen. Ken ni Sir Aldwin. Nga itay laeng ket napanlakit din iniggaman ti babaen ti silang ko. Wenno ti lupok nga kinkanlawan. Nagtugtuga kiti ridaw kabsat. Sir, mangan kayon. Kinunak. Gaputa awan ti sumungbat wenno jak mauray nga mailukat ti ridaw. Inulit ko ti nagtugtog. Ngem di kapamindwak kuman nga itugtog ti imak. Naglukat ti ridaw ket nagistayan napan ti imak iti rupa ni Sir Aldwin. Ket ditamit ten kabsat nga iniggaman namanen ti dakulap ko nga pinetpetan. Ket ti maysa nga ima na inkarawa na iti kinababae. Manong Robert nga ureak la napakulagti. Kayat ko kumati agikis kabsat ko. Ngem, kinita na kitinasakit ni Sir Aldwin. Oy, saan nga tilaadda nga may bagbagam kada mama? Aglalo ka dito nga uwing. Amangan ta, makaure ka ti sana na sayat kanya. Tandaan na,
Pangta na manong iso nga, sa anak ko niya nagsarsarita pa eh. Imuna klatan niya na paniti kusina, kiti adagi di kusina. Umay ka din ni Alduin. Saludsod ni Ma'am Digna. Umayin, ma'am. Kinuna ka madandanagan. Oh, api nga kas ka na madandanagan. Ay, awan, ma'am. Saan ka madandanagan? Kinunak kabsat ngem. Talagang agnernervyusa kiti di agundaway. Taagasim mitten manong Robert. Talaga nga napatingaan na nga naigaman, ti kinababaik. Nang nangruna kit nakasyorta kiti dedi agundaway. Kasangwanan nga ituloy tayo nga ibasa deti surat ni pagayam tayo nga Almira. Kablaawan tayo diti sa bali pa nga viewers tayo ni Daimler Kate, ni Winnie, ni Maria Luisa Eusebio dita South Central Elementary School, Sulsona. Kastapay ken ni Rick Mar. Kastamit din ken ni Ma'am Lydia Raquel dita sa Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am. Ni Ma'am Lydia kit bakasyonista from I think Maui, Hawaii. Ken mother diti classmate ko di college sak nga ni Gigi. Ken nakastapay tikabsat ko ni Dorocha de la Cruz, ni Ma'am Elis Tamayo kunana ken ni Almira agtalo ka dita nga balayen Almira kunana. Okay, itultuloy ito nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni pagayam tayo Almira. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito balipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Bayat niya mang mangandang opat, Manong Robert. Nagbuses ti anak da ni Susan, ket kastoy ti balikas na. Pa, ma, mabalinmet nga, itan ti mapantayo pa ng gatang kariti kayat kong arwaten iti mall. Ngaming ket, awan met ti masapa klasik. Tilayang maudi ti adda ta, ada ti atendaran ti mestrak kariti umuno nga klasik. So nga ure sa anak to niyo mga papan iti PME. Kinunana. O remit ket di siya. Okay ak lang saan niya agsubli ti opisina. Kinunani. Sir Owen. O sika, honey. Okay ka din ta ba game? Mayat sa no rumwarte yung agpeso tapno makaaliwak sa kamet saan lang nga dito'y oneg ti balay ti ayan mo amangan ta maperdi ti beauty nga nakapupuklatan. Sa bagay kayak met ket din saan met niya kas lady kalman niya nakapsuta. Kenwen ore syakit kayat kumiti rumar. Kinuna ni Ma'am Digna. Simong batmet ni Sir Aldwin ket kastoy ti sarita na. Narumwar kayo ma masam mabaling ka di nga. Ibat yan na kiti kwarta. Kaming ket rumwara kinto numalen. Amangan ta saan kayo nga mauray ket aguro-uray di kiti kinatulag ko iti papanam. Apay sa dinumanen ti papanam ket manumanen ti masapul mo. Ket uray manuata, amok nga damit iti amak nga sustento. So nga, nukit apay ket di ngamin nga sikapay lang ti pagdiretsyon di kwarta nga itad na. Naskay nga siyak kumanta, damit ti pangalaam iti kwarta mon. Kinunana kasla makapungtot. Say atim kadimit ti panagsasao Maldwin. Balikas ni Ma'am Digna. Dupay kasta nagtimek ni Sir Owen. Aga pa kayo manin niya agama. Sa dino nga minaya ti papana Maldwin ta. Di mo lang ka din mauri ni mamang mo. Tapno, si parbuatan na kantumet laing. No parbuatan na kantumet laing sumangpit kami. No magatang mo iti. Pagatang ti kabsat mo. Bueno, di mo ka di kaya ti sumurot ka na kami. Tapno, mapantayo nga. Kasmay sa pamilya. Saanin? Saan ko kasapulan ti sumurot ka na kayo. Da kayo latan ti mapan. Kahit ko ti agina na. Gabuta, sigurado ang mapuyat akin to no rabi. Ibatim ti latan ti kwarta ka kasapulak ma. Mano nga rod ti batik. Kinuna ni Ma'am Digna nga kasla makapungtot. Iba't siya nakti 5,000. Kaming ket makiambagak to iti papanami nga restaurant. Gusto siguro met detan. O sige. Ibatik tulatan iti kwarto men no may kuntipan sakbay nga rumar kami. Kinunana. Kabsat ko nagdanagak. Edi day di nga nanggigak nga panagsasarita digiti agga ama kinaggiina. No makapanaw da Sir Owen, kastamet ni Ma'am Digna kenti anak da ni Susan. Dududwa kami amabati. Keni Sir Aldwin iti balayda. Malagip ko digiti inaramid na kanyak. Wen kabsan. Masigurado nga at da panaggartem na kanyak ni Sir Aldwin. Gapo nga rod iti panangpikkel na iti mabagbagi kiti mapangkuayaba na mangan. Kenti mununa nga panangap-approach na iti lupo kaging gana kinamil na iti babaen ti silang ko. When Manong Robert,
Nagtibayo aki di dede agundaway. Alisto nga nagtulid ti panawen wenno oras iti dede agundaway. Agin innawak ngem danda ni Jack maipunas ti ispongha kadagiti naaramat iti pangaldaw. Gapu iti tagtigerger ken panang pampanunot ko iti mabalin nga aramiden ni Sir Owen Kanyak. Wenno ni Sir Aldwin Kanyak, Manong Robert. Agingga nga nadlaw kulatan nga immadayon ti ungor ti uner nga lugan ni Sir Owen nga nangitunda ti adaddan nga panagdanag ko pagayam ko. Wen Manong Robert, madanagan akon. Duddudwa kami ni ti demonyo nga ni Aldwin iti uneg ti pagteenganda iti daydi agundaway. Anyan ti aramidek apo. Anyan ti aramidek. Diyos ko pang-asim. Salakniban na kumay ti daydi nga demonyo. Kinunkunak madaman nga ipipang ko di kiti nausar nga plato, baso, ken kutsara iti pagpamagaan. Idi manggig ko ti timek ni Sir Aldwin nga adde ti saan unay nga adayo kanyak. Almira, dandanik na itupak ti pinggan iti kigtut ko kabsat. Napapuligo sakit sinangok ni Sir Aldwin. Anyan nga danag ko, Manong Robert. Almira, api nga kitkitain nakmetlatan. Ada ka di ibaon mo, sir. Kinunak. Ngem talaga nga impideg kun ti bagi kiti ayan ti pagipanan ka di pinggan. Wen. Umay ka man dito masirig ka man kanyak. Kinuna nakabsat. Natukyadak nga umasideg iso nga isuntim masirig kanyak. Apay, anya ayat ti kabuteng mo? Kabuteng nak? Kinunana, saan ka nakatimek? Di ta kabsat nga inigaman na di kiti duwa nga imak pagayam ko ket impadig na kiti ayan ti preparation table. Wen Manong Robert, inpadig nak sadyay ket di ta nga rinugyan na kon nga inagkan. Wen, saan ko nga naipawil di kiti bibig ko, idi agdisso di kiti duwa bibig na. Ket ditan nga sinulto-sultop na ti akin ngatong akin baba nga bibig ko, Manong Robert. Saan pa'y lang nga napnek? Pinuligos na ka pinalikod, kabsat ko, sana inrakos na iti duwa nga ima na iti buksit ko. Nupay kasano ti ayat ko nga rumukwas when makalapsot keng ko ana. Napigsa ni Sir Aldwin. Saan nyo umubra ti pigsak? Dita kabsat nga napaluspusak ti ima na, ket naipan na iti biyang ti kinababaik. Nga ditan nga pinikkapikilan na ti kinababaik, Manong Robert. Agingga nga saan na nga may papilit ti kayat na nga aramiden. Dita Manong Robert nga pinasangonak manin keng kuanak it pinagalabat na digiti rupa kiti tumpa. Wen kapsat ko, umanamong kay ti kayat ko. Ano saan? Papatayin ka. So nga, saan ka laingin nga kitakit? Ited mo laingin ti kayat ko king ka. Mawatam? Kinuna nakabsat kagiddan ti panang punggus na iti blouse ko. Ket dito'y nga ginuyod na. Ginuyod na kabsat nga agluluaa kag sangsangitak. Wen, kasla mabibineg ti sibubukay labagi kang runaan na iti panang sulto-sultop na karig iti bibig ko iti daydi agundaway. Simuro takkeng kuana gaput iti pangtana. Ngemigem-igem na ti kwelyo ti badok. Inpan na kiti kwarto na kabsat. Insara na detoy wenno inlak na detoy. Ket induron na kiti katre na paidnak. Dita kabsat ko nga
rinabawan na kon ni Sir Alvin. Ket bayat ti panangagik na kanya, kayat ko ti agikis ngem na palalo ti buteng ko. Inininot na ngayon nga to ti blouse ko, aging gana nga ti laingen brak tinabati ti barukong ko. Ken ti short ko, Manong Robert. When, ditan nga nagpapas ka di ti barukong ko ti demonyo nga ni Aldwin. Ket di saanin nga makatipel wano di na nga tan maigawid ti riknana. Linetat nan ti butunes ti short ko ket kasla ng guyo din deto'y nga naisala kawayan. When, naibaba ket naibuyang-yangin ti kinababaik wenno ti pakabuklan ti bagikken ko ana. Aglulua ako ni ti daydi agundaway. When kapsat ko awan ti maramidak. Aglalo lang aruden di kayangin na di kiti duwa nga sakak. Ket ditan kapsat nga nariknak ti tatangke na banag. Nga inserrek na iti kinababaik. When Manong Robert, wenno nagbalegin ti demonyo, nga nang serrek iti dayaw ko, wenno ti kinababaik kabsat ko. Papagayam santayong mailipas nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pagkasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Almira. Anya ti pagbanagan ni Almira. Anyan niya pan nakaidadanes gaputan maramis pa babayan ni ti anak ti simrekan nakas katulong. Padaanan niyo papagayam na anyan to ti pagbanagan ti biyag ti nakaayay nga nagsurat iti programa tayo tinapalabas. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa kiti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti biyernes tayo amin na sa kapada agyaman kam ting kay panagbuyak ken panagdingay kiti programa Tinapalabas. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.